Hello, good morning guys. Welcome back to my channel. तो tini sorry kisah hamta ya ketal vlogs video sungnai engkai norok ngai tong tini tam video ngai tini kisah nok bisingono guri gotangkai soglai ma salai ma amte hai nong nong lai nai tini tok bahan no especially bebe bai ke song tini amte hai no seng kisah nai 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 tong ne soya kare tei tam tam khaino buskango tei bo tongko video ni skip ta khadi ketal engkai channel na subscribe khaina ta pukdi norok no ang already age mosla ready khaima hoi theke songai munma phone to phonu ka tini ang already sorry kisa hamta ya sekang no mosla ready ngtha gabo engkai mo tabo ko jaga frying domo engkau jagang nong na sairon tam tam khaika puila rosun moso tei hasing abo grinder of paste khai paikya abon pore engkai tok bahano marinate khai paikya already tam tam ri marinate khaika jira donya gura moso kasak kashmiri lal miris tei sutui som riya kone sekangno already marinate khaiye आधा घंटा मोनो तोनिजा tabuk mo frying dongo ngai tabuk mono song dongo tabu ang thanai bahar ka taraf देखते रहो मेरा वीडियो आज देखो खाओ मंगानो सैसा बेलाय आनो टेंगा खलाइबो बिनि बुमुं हंगा एन्थनी नादि आनो नुखाके बटाम तामु रगंत्रं बनो खाइमा दिनो तांगे yok thanga hंगाय bo belai berayo नादि आनो सों दंगाबो hंगाय yok thanga ka buini tora bo watar si wati ngai bono खाइमा दिनो hंगाय bo kisa bezal mo bono khaya ko nei jeng ma ton lai sob somoi no bo khub naithok te tongthok hingkai ani mui already mungkha tabuk hingkai jeng manai bokong no homtali khelenai hingkai erpore nalenai jeng buskang tam khaiman nai tongde ampore jeng salainai onek dinni pore ani yango noklogo thalik bagan tongmani ke naina thalik rokda Haibikya, gabut hai rok bo mkhepi onek din dore maya nung to kha tabo bolang thuk juga kisa nai ni gina buti buti অবস্থা tola ma thane kit thar siburo tono kit kiru ma singjara o kaisa pa nongkho yang thota nongkhor yang nong to kya botang tang sapano jeu ek mas segang tanai phalbai mani tei tak kaisa pa nongkhaya ko or bokroi kaisa par kroi yango ang tang nugi kho ok kasara jami phangsa kai mani first class ung thaga bo ham thaga agar segon tong mani tam phaiye ra phaibai kai re kya yango boto kroi jotne koto rok se kroi hingai te bormana kongrani ekdom lumtur sarutur luming tong mano kaisa pun kroi batak lo butang to bat no mi khon pan je nongkhaya igo mi khon pan kroi no jotno jai tino wansa ko pake sopri popri mayo engkai kroi batang yang bolong thok dong ya ma hobe bene bero kising nas nai jame kya mono taklai soitor maso engkai seu yang pukur phasingo kaina ni marma segon kam dene busa ta ang mono theknar ba kena di ek bosor baino musuk tor thang ba kemo kan ganap tongo yang tongo mo segon tor sunai afrokai thalik badung habunai thalik khamyang tomi khai ko jilchana pala nogo phirok thang janai tabuk mui somong mui chongi nai na phaiman semo tabuk nognai nogai to skang video nogni songmani mui monanai to khabon pore khai songnai manai bokong hontali bahike chanai nongno tini phununai nai to soe kare mokai
porota Delhi ni porota sokoi mani online tin haromo noksa namo jokai na hamano hingke guys tini video om suknong senai om sakana tini sung muthai lai senai malai phinai teisa video hambai.